Hej, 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 moi drodzy, ja dziś całkiem przypadkowo jestem w piwnicy i dzisiaj zrobimy sobie taki unboxing w tle, prawda, z naturą, czyli unboxing z drzewem w tle. Zobaczymy, co tym razem ekipa Pixelboxowa do nas tutaj przygotowała. Nie wiem jak wy, ale ja umieram z ciekawości. Z tych pudełek zbuduję kiedyś jakiś reaktor zimnej fuzji czy coś takiego. O, może tutaj taki motyw z minionej epoki. Żebym tam czegoś nie rozjebał. O. Dobra, po kolei, co my to mamy? Figurka Murzyna z Gwiezdnych Wojen. Finn, Vinyl Bubblehead. Nie wiem kto to jest, bo nie oglądałem Gwiezdnych Wojen, ale wy pewnie będziecie wiedzieć i nie wiem czy się tym powinienem jarać, czy nie. Najwyżej sprzedam to tam za kilka cebularów na Allegro. 17 wodoodpornych naklejek, takich na przykład możecie sobie przykleić na laptopa, możecie sobie przykleić na telefon. No ja mam zdupiony telefon i nie mam laptopa i nie lubię Gwiezdnych Wojen, także raczej nie, ale bardzo spoko sprawa, jak ktoś lubi Gwiezdne Wojny. Gówno. Wisiorek z Assassin's Creed'a od BioWare. Całkiem fajny, na takim skórowym, parcianym, nie wiem, na takim rzemyku. Można sobie powiesić na szyi i będziecie się czuć prawie jak asasyn, tylko nie właśnie na budynki, nawet z tym, ani na kościoły, bo no to jest paragraf. Taki ładny pin, Revolution Needs You. Taki mały endoszkeletor, to jest chyba, o ile się nie mylę, postać z Terminatora, tak? Znaczy w sensie, że to jest Terminator. Neka, Scalers, Collectem, Hangem, nie wiem, taki hopek. Można sobie go powiesić gdzieś rzekomo. No i teraz najważniejsze, czyli koszulka. Czy koszulka też jest z Gwiezdnych Wojen? Nie, koszulka mówi Our democracy has been hacked. Co ona taka wielka jest? Ja miałem mieć M-kę. Dobra, nie będę tego przymierzał, widzicie jak to wygląda. Fajna koszulka, ale raczej będę w niej spał, bo mógłbym sobie z niej spadochron zrobić, albo rozdam komuś, kto jest trochę większy ode mnie. No i taki Pixelbox. Spoko, co tu dużo gadać. Dzięki wam pięknie za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, jak też sobie zamawiacie Pixelboxy, albo może inne crate'y, może loot crate'y, może one-up-boxy. Zostawcie łapkę w górę. Wpadajcie na Facebooka, na fanpage, jak jeszcze was tam nie było. Na streamy moje prawie codziennie, Twitch TV Niklaus. I na tanie gry na G2A z kodem Pieron 3% of cashback.